Кӕнуй цума ме лхуйнӕ, ку нӕбал зелуй дзӕбӕх, Мӕ цӕститӕбӕл уайунцӕ сау нимӕт ӕма сау бӕх. Дзӕбӕх уотӕ нӕ зинаргъ ӕмбӕлттӕ, мӕ номӕй Цӕрикъати Оксанӕ. Программӕ «Ӕлхуйнӕ» дзоруй цаутӕбӕл ӕма адӕмбӕл, нӕ царднен ка исаразтонцӕ, уонӕбӕл. Ӕнӕачи гъуддӕгутӕй нӕ не нгъезуй бавдесун, уомӕй зиндӕр ба балӕдӕрун. Нӕуӕг анз, нӕуӕг равдист, зелӕн ӕлхуйни хузӕн ачи бон дзорӕн дууӕ мине дууин ӕртиккӕгӕм анзбӕл. Зӕнхӕ цӕфсуй, уотӕ ӕнгъезуй зӕгъун берӕ бӕстити туххӕй. Тухтитӕ цӕунцӕ, ӕрдзӕ дӕр лӕгъуз хабӕрттӕ хӕссуй. Фариккон анз райдӕдта зингъуддагӕй, зӕнхинкъуст Турки ӕма Сирий. Фӕндзай мини адӕм рамардӕй. Украине чи сӕрмагонд ӕфсӕддон операци цӕуй, уоми фиццаг бонтӕй фӕстӕмӕ Иристони фӕсевӕд тох кӕнунцӕ, сӕхебӕл ӕппундӕр нӕ ауӕрдунцӕ, устур лӕгдзийнадӕ ӕвдесунцӕ. Ӕгас геополитикон къартӕ змӕлуй. Фӕззӕг ӕрбахаста дууӕ тугъди Израиль ӕма Палестинӕ. Ами тугъдӕн ӕ кӕрон дӕр нӕ зиннуй. Азербайджан ӕма Армений змӕнстти фӕсте дуйне еу паддзахадӕй фӕмминкъийдӕр ӕй. Карабахи сӕребарӕн кӕрон ӕрцудӕй. Азербайджани хецау Ильхам Алиев рамулдта. Уӕлдӕр ахурадӕ устур ӕййивдтитӕ хезуй Уӕрӕсей. Владимир Путин рауагъта унаффӕ, цӕмӕй нӕ паддзахади фӕззина уӕлдӕр ахуради национ системӕ. Цӕмӕн багъудӕй хецӕн системӕ ӕма чеуаги ан нур, уобӕл дзорӕм Тахъазти Валерийи хӕццӕ. Дзӕбӕх уо, Валерий. Де зӕрхуарз, Оксана, Фӕдденистатан. Салам, Вера. Валерий, до ахуради косӕгтӕ. Ма ахуради гъуддӕгутӕ ба ӕнцӕ хъӕбӕр консервативон гъуддӕгутӕ. Фал нури рӕстӕги ба тектоникон змӕлдтитӕ цӕунцӕ, ӕма куд дӕмӕ кӕсуй, ечи змӕлдтитӕ цӕмӕнӕ ӕрбахӕссӕнцӕ? Ечи ӕзмӕлдтитӕ махмӕ ӕрбахаудтӕнцӕ дӕсӕмӕ анзи разӕй мӕнӕ советон дог фехалдӕй. Еуӕд ӕндӕр ба мӕнӕ куд фӕдзӕунцӕ уруссаг классикон ахуйрадӕ, зӕгъгӕ, уомӕй хъаурӕгиндӕр нечи ес. Уой зонунцӕ фӕсарӕни паддзахади дӕр. Е дӕр ибӕл арӕх фӕдздзорунцӕ, ма уотӕ ской кӕнунцӕ раздӕр хуӕздӕр адтӕй, сӕхуӕдтӕ дӕр. Енур ӕрӕги мӕнӕ Китайӕдтӕн ма уотӕ дзорунцӕ. Мӕнӕ нуртӕккӕ нӕмӕ чи ес еугурӕй дӕр, ма нӕ къохи чи бафтудӕй, советон доги фӕрчӕнцӕ еугурӕй дӕр, зӕгъгӕ. Ма фиццагидӕр фӕдзӕгъунцӕ ахуйради къахдзӕфтӕн байамудтонцӕ советон адӕмӕн ма уодзӕ дони рӕстӕги. Берӕ зундгонд адӕнтӕ, ахургӕндтӕ, финсгутӕ, хецауади косгутӕй балӕдӕрдтӕнцӕ советон дог ку адтӕй, еуӕд берӕ цидӕр хуарздзийнӕдтӕ рагӕлстан ахуйради къахдзӕфтӕй. Нур ба сӕ нӕуӕгӕй ӕмбурд кӕнӕн минкъийгай. Валерий, ма ечи гъуддӕгутӕ ӕнгъезуй фӕстӕмӕ раййафун, ӕви фӕстегӕй райзадан, мӕнӕ ечи реформитӕ ке кодтонцӕ, уонӕмӕ гӕсгӕ. Удта дуккаг фарста ба уой медӕги, ӕма советон системӕ ку есӕм, уӕд ӕвӕджи сугъдӕг уод куд адтӕй, уотӕ ку райсӕн, уӕд е дӕр ӕвӕджи раст нӕ уодзӕнӕй. Уӕдта мӕ нӕ кӕсуй. Еугурӕй ку рбайесӕн, уӕд е нӕбал ниццӕфдзӕнӕй ечи хузи. Уой туххӕн ма цард ӕндӕр хузи иссӕй. Уой туххӕн ба гъӕуама капитализм мабал уа, ма уобӕл ба дзурддӕр нӕбал е. Чи ес, е нӕ къох. Чи рцудӕй, уобӕл исаразиан. Фал мӕнӕ ахуйради хабӕрттӕ ка уоми ба рацӕгъис еугурӕй ескӕнӕнцӕ, фал сӕ берӕ хуарздзийнӕдтӕ адтӕй. Гьенур дзурдӕндӕн хеуой зӕгъдзӕнӕн ма мах скъола ка каст фӕууидӕ, е цудӕй институттӕмӕ, университеттӕмӕ. Ма сӕ ингӕ кодтан, сӕ хӕццӕ дзурдтан. Нуртӕкки ба сӕ хӕццӕ дзоруй компьютер. Ма нин компьютер уотӕ фӕдздзоруй, мӕнӕ хай райсетӕ, мӕнӕ хай ай ба ма райсетӕ, зӕгъгӕ. Цалдӕр хабари уотӕ адтӕй ӕма енур мӕнӕ ами дӕр, Иристони дӕр хатӕ адӕймаг ма ин лӕгъуз бӕрӕггӕнӕнтӕ адтӕй аттестат, ӕгъгъӕди скъолай ӕвӕдзи. Ма ин уомӕ кастӕнцӕ, фал имӕ ку байгъустон, нӕ, уӕд е ба дессаги адӕймаг, е дессаги гъӕздуг ӕй. Айӕ. Ӕна мӕнӕ Хуцау еувӕрсти нӕ рацудӕй. Ма ниллӕудтӕн уобӕл Хачи Биччеви есун гъӕуй зӕгъгӕ. Ма уофӕсте ба устур лӕг иссӕй. Дӕу рӕстӕги институтмӕ ка бацӕуидӕ, ма фӕндуй мӕ зӕгъун, уома мӕнӕ зӕгъӕм дӕу фӕлтӕр ӕма зӕгъун мӕн фӕлтӕр, мӕн фӕсте ка нцӕ. Уоми хъӕбӕр етӕ хъӕбӕр дех кӕнунцӕ. Уой туххӕн ӕма зӕгъӕм, ӕвӕджи дӕу фӕлтӕри ка адтӕнцӕ, уонӕй дӕс адӕймагемӕ ӕвӕджи дууӕ-ӕртӕ университетмӕ ку бацӕуонцӕ, уӕд еу устур гъуддаг уидӕ. Нур ба университетмӕ бацудӕй, уоми уотӕ дессаг цума нечибал кӕсуй. Ма е хуарз ӕй ӕви лӕгъуз? Е ӕй хъӕбӕр лӕгъуз. Е кӕд райдӕдта, уой зонис, мӕнӕ ӕхцабӕл есун ку райдӕдтонцӕ скъоладзаути студенттӕмӕ. Ӕ фидӕ ин кенӕ ӕ мадӕ хъиамӕт кӕнуй ма ин бафиста, зӕгъгӕ, хеуӕти етӕ. Ма фулдӕр университеттӕ ба хеуӕбӕл ниллӕудтӕнцӕ ма амӕн лӕгъуз бӕрӕггӕнӕнтӕ ма ӕвӕретӕ, уой туххӕн ма ин ӕхца федуй, зӕгъгӕ. Ма и ба исӕфгӕ кӕнуй ахуйрадӕ, байбун кӕнуй. Ма е нур дӕр лӕгъуз ӕй. Ма кӕдимайди ба, ци дзӕбӕх е, кӕдимайди ба, уӕхӕн догӕ ралӕууидӕ, ӕма ахуйрадӕ бал федгӕ куд нӕбал кӕнунцӕ, мӕнӕ советон дог куд искодта, хе уотӕ. Фал ибӕл е нур чи загътон, хе уобӕл мӕхуӕдӕг дӕр ибӕл не ууӕндун, фал мӕ зӕрди ба хе уотӕ зӕгъуй. Удта ма куд ӕй, Советон доги хӕдзарӕ ӕхуӕдӕг ӕдзарӕ ӕд ӕригон адӕн, етӕ кастӕнцӕ, уарзтонцӕ сӕ паддзахадӕ, сӕ зӕнхӕ кӕми райгурдӕй, етӕ нӕ, уонӕбӕл дзурдта скъола дӕр. Нуртӕкки ба скъола уобӕл берӕ нӕ дзоруй. Нуртӕкки дӕ мӕнӕ компьютери хабӕрттӕ ниввӕрдзӕнӕй, ма зӕгъдзӕнӕй де нгулцӕтӕй дзӕхс кӕнӕ, зӕгъгӕ. Фал имӕ адӕймаг куд ӕхе рахатидӕ, мӕнӕ раздӕри ахургӕнгутӕй зӕгъун, ахургӕнӕг. Ахургӕнӕг хъӕбӕр устур нимади цудӕй раздӕр. Нуртӕкки ба ин тӕрегъӕд кӕнунцӕ. Цӕмӕ айдагъдӕр ӕхцай туххӕй? Фиццагидӕр хо, уой туххӕн ӕма ин минкъий федунцӕ. Енур мӕнӕ немуцбӕл немуц ку рамулдтан, Хеуӕдотӕ загътонцӕ, берӕ рӕстӕг нӕ рацудӕй еу фондз анзи, зӕгъгӕ, нӕ ходӕ есӕн, зӕгъгӕ, советон ахургӕнӕги туххӕй, зӕгъгӕ. Ма цӕмӕ, уой туххӕн ӕма сумах адӕн сӕ цард куд раттиуонцӕ, зӕгъгӕ, сӕ райгурӕн бӕстӕбӕл, уотӕ махуӕнттӕ нӕ кодтонцӕ. Е уобӕл сӕ сахур кодта ахургӕнӕг. Мӕнӕ дӕ загъдтӕмӕ гӕсгӕ римистон еу историкон цау мин 1606-ӕм анзи цудӕй тугъд Австри ӕма Пруссий ӕхсӕн. Ма Прусси рамулдта. Ма уӕд еу газети тугъди фӕстеуӕтӕ ниффинстонцӕ. Ачи тугъди пруссаг салдат нӕ рамулдта австрийаги. Фал пруссаг скъолай ахургӕнӕг рамулдта австрийаг скъолай ахургӕнӕги. Уой туххӕн ӕма ахурадӕ гъазуй устур бунат тугъди медӕгӕ. Уой туххӕн ма цӕй хӕццӕ рацӕуй хъӕбӕр асагътай, ечи адӕймаг чи нифситӕй ма ес, куд ӕууӕндуй е паддзахадӕбӕл, мӕ фӕсте ке лӕууй, мӕ бийнонтӕбӕл мин ке кӕсдзӕнӕй. Ма ечи гъуддӕгутӕ ба дууӕ бонемӕ сӕри нӕ бацӕудзӕнцӕ, фал сӕ скъолай идарддӕр гъуама ечи гъуддаг цӕуа. Нуртӕккӕ ӕригон адӕн ка бацӕуй скъоламӕ, е неугӕ бацӕуй. Охай, еу цалдӕр анзи удта ку фӕддундиуна ардӕги дзӕгӕ. Раздӕрти ба скъоламӕ ка бацӕуидӕ, е еугур дуйнети дӕр байзайдӕ еуемӕ. Май фудгин нӕ бонӕй кӕнӕм ечи ӕригон адӕймаги? Берӕ, берӕ гъуддӕгути еуемӕ. Еунӕг е фудгин нӕй. Уӕртӕ скъолай кӕс нӕма фӕуунцӕ, фал дууӕ анзи мӕнӕ ба ихуӕрсунцӕ ахургӕнӕг. Ма косуй сӕ сувӕллонбӕл, сӕ чъегъенбӕл, цӕмӕй фулдӕр базона. Ма уомӕй хуарзӕй ӕндӕр неци зӕгъдзӕнӕн, фал сӕ бунтӕ бахуӕрунцӕ ма сӕ нӕ раттунцӕ. Ӕхца федунцӕ. И ба фулдӕр базона. Уруссагау хонуй репетитор зӕгъгӕ. Енур мӕнӕ Китайи дӕр рӕсӕгӕй иде адтӕй. Хъӕбӕр парахат адтӕй еци хабар. Фал ӕй Мӕнӕ еума инсӕймаг анзи ба нихгӕдтонцӕ. Бавзарайтӕ ма мадта ӕхца райсун еуотӕ, зӕгъгӕ, мадтӕлтӕ ма фиддӕлтӕй. Экзаменмӕ сӕхе куд цӕттӕ кодтонцӕ? Скъолай Скъола, уотӕ зӕгъунцӕ, ма уоми дессаги скъола ӕй. Хъӕбӕр хъиамӕт кӕнуй сувӕллон Китай. Хъӕбӕр ӕнӕуагӕ. Енр уони еугурӕй ку радзорӕн, еуонтмӕбӕл нӕ баууӕнчинайтӕ. 16 сахатти е скъолай куст кӕнуй алли бонӕ дӕр. Ма уотӕ ку фӕззӕгъунцӕ, мӕнӕ китайӕгтӕ си хъаурӕгин адӕн ӕнцӕ, е уотӕ сӕ ахур ӕнцӕ. Ма удта еугуремӕн фадат нӕййес уӕлдӕр ахурмӕ. Уой туххӕн ма се ӕрдӕгкай, се рдӕг. Етӕ цӕмӕй цӕуонцӕ косунмӕ. Ӕма е лӕгъуз нӕй ӕппундӕр. Путин уобӕл дзорун райдӕдта, ма гъӕуй националон системӕ. Ма кудтӕмӕ кӕсуй, е рӕстӕги ӕрбацудӕй ечи гъуди? Раздӕр дӕр гӕнгӕ адтӕй. Путин еу минкъий байрӕги кодта. Кӕд уотӕ зӕгъӕн ес. Кудӕй гъуддаг уодзӕнис? Фиццагидӕр бакалавриаттӕ райгон кодтонцӕ мӕнӕ ӕз кафедри кустон хеуоми. Цӕмӕй ма цудӕнцӕ, цӕмӕй гъавтонцӕ уордӕмӕ, уой туххӕн ӕма уӕд игон адтӕнцӕ фӕндӕгтӕ фӕсарӕнтӕмӕ. Фал хеуӕддӕр цийфӕнди ку уа, уӕддӕр си нӕ лӕгъуз миутӕ рцудӕй советон догӕй нуриуӕнгӕ Уӕрӕсей ахуйради нимадбӕл. Гьеуӕддӕр Уӕрӕсей адӕн зундгинддӕр ӕнцӕ. Гьенур кӕми ци паддзахӕдти фӕуунмӕ, гье уоми лӕдӕрун, гьенур мӕ хӕццӕ фӕуунцӕ аспиранттӕн дӕр ӕма махуӕнтӕ хъаурӕгиндӕр ӕнцӕ. Фал раст ин ку зӕгъон, уӕд нуртӕкки аспирантурӕ дӕр ӕхцабӕл иссӕй. Ма ӕхца бафедунцӕ Китай, Индитӕ, араббӕгтӕн дӕр. Ма гьенуртӕкки мӕн ку бафӕрсайнӕ, уӕд мӕмӕ ес авд аспиранти. Ма си еу дӕр Уӕрӕсей нӕй. Еуотӕ. Ес цӕбӕл косун гъӕуй уӕхӕн гъуддӕгутӕ хъӕбӕр берӕ. Мӕн нӕудӕсӕм ӕноси уӕхӕн гъуддаг райдӕдта луддизм. Ома, мӕнӕ революци нӕ райдӕдта, ма заводтӕ, фабрикитӕ фӕззиндтӕй, машинтӕ фӕззиндтӕнцӕ, ӕма хумӕтӕг косгутӕ ка нцӕ, уони ӕндӕр кӕнун райдӕдтонцӕ, уой туххӕн ма, зӕгъӕм, еу машинӕ цалдӕр адӕймаги чи кодта, уой кодта, уой чи кодта. Ма удта Англий косгутӕ рацӕуонцӕ ӕма ечи заводтӕ ихалун райдайонцӕ, сӕттун и машинтӕ райдайонцӕ, цӕмӕй сӕ куститӕ сӕхе байзайонцӕ. Ма нур ба рӕстӕг бабӕй рацудӕй, ма фӕстӕмӕ революци цӕуй. Мӕнӕ кӕчи тектоникон змӕлдтитӕбӕл дзурдтон етӕ. Ма нур ба машинтӕ ку дзорӕн, уӕд дзорӕн мӕнӕ кӕнгӕ интеллект кай, уой туххӕй. Ма ечи кӕнгӕ интеллект ка зонуй, ма уӕхӕн рӕстӕг кӕнуй ӕма машинттӕ нӕбал гъӕудзӕнцӕ, уобӕл дзурд нӕбал цӕуй, фал адӕм ку нӕбал гъӕуонцӕ, дзурд уобӕл цӕуй. Ма дӕмӕ кудтӕмӕ кӕсуй, ечи рӕстӕг хастӕгӕй ӕма имӕ мӕнӕ уӕлдӕр ахурадӕ цӕттӕй ечи гъуддагмӕ? Хуарз фарста берӕ был дзорӕн фӕсарӕни дӕр ами дӕр, хъӕбӕрдӕр ба фӕсарӕни. Гъуддаг уой медӕгӕй цубурӕй ку зӕгъон, уӕд ма ахургӕндтӕ, нур мӕнӕ IT-технологи ке хонунцӕ, етӕ сӕхуӕдтӕ дӕр тӕрсун райдӕдтонцӕ ачи техникӕ нӕ нихмӕ ку фӕууадзӕгӕ. Ма мӕнӕ раздӕр те мультиктӕ ма кинотӕ вдистонцӕ, Фал е ӕцӕг хабар ӕй. Уой туххӕн ма нӕ зонис, компьютер мӕнӕ хӕмӕ ку ниввӕрӕн, кенӕ байдала Африки ечи еу информаци хӕссуй. Ма имӕ ка чи бахӕссӕнӕй, ма си чи гъӕламиуӕз кӕндзӕнӕй, уой неке базондзӕнӕй. Гъе гӕсгӕ ба бӕргӕ чидӕр гӕгъӕдитӕ ниффинсунцӕ дӕлӕ ООН-ӕй ӕндӕр, фал уомӕн дӕр интернеттӕн ӕрурамӕнтӕ нӕййес. Е ӕй еугур зӕнхон архайӕг. Ма ин ӕрурамӕнтӕ нӕййес. Ма си беретӕ тӕрсун райдӕдтонцӕ. Гъома, махӕй ку нӕ балӕдӕрӕн, чи рцӕудзӕнӕй, уой, ма нӕ ку басодза, зӕгъгӕ. Растдӕр информаци минкъий адтӕй. Нур советон рӕстӕги еу газет адтӕй «Правда», ма уой кӕсӕ бон сау изӕрмӕ. Нур ба Иристони барастдзийнад. Ма уот фӕдзӕгъунцӕ Уӕрӕсей дууӕ рӕстдзийнади исцӕг. Та це яргъи рӕстдзийнадӕ. Нур ба информаци ка е хъӕбӕр берӕ. Фал се ка рӕстӕмбес гъуддаг, ка кӕми бацайунцӕ, бӕрӕг нӕй. Ма мӕнӕ кӕнгӕ интеллект ка е дӕр чи бартӕ дӕттуй, е хъӕбӕр хуарз ӕй. Гайти ма мӕнӕ сувӕллӕнтти дӕр барӕ син ес косун, ӕхца дӕр кӕнун, размӕ цӕун, хуӕздӕр бунӕттӕ ерун. Фал уӕддӕр ӕз уомӕ гӕсгӕ фӕрсун ӕма гьенур уӕлдӕр ахурадӕ кӕнгӕ интеллектимӕ фулдӕр ку рбацӕуа, нур дӕр уой медӕги, фал цӕмӕ цӕудзӕнӕй уӕлдӕр ахурадӕ? Зӕгъӕм, мӕнӕ индивидуалон траекторитӕ ахурадӕн алли студенттӕн дӕр. Мӕнӕ нур аудиторимӕ бацудӕнцӕ ма инсей студенттимӕ лӕдӕруй, нӕ лӕдӕруй, уӕддӕр ахургӕнӕг дзоруй еу информаци. Ами ба кӕнгӕ интеллект ку уа, алли студентти хӕццӕ дӕр хецӕнӕй ӕнгъездзӕнӕй косун. Кенӕ ба уӕхӕн гъуддаг си ес, ӕма кӕнгӕ интеллект уотӕ размӕ ку рацӕуа, уӕд си ахургӕнӕг нӕбал гъӕуй. Кӕнгӕ интеллект кай, еуой йӕ ахургӕнӕг дӕр ӕхуӕдӕг нӕ балӕдӕрдзӕнӕй е студент чи кӕнуй, уой. Е уотӕ парахаттӕй, е мӕнӕ уӕлдӕфи нӕййес, фал ӕй ӕ сӕри зунди ба ес, ӕма кӕд нуртӕкки уӕртӕ Америки хӕццӕ еститӕ кӕнуй, уӕддӕр ин нечи зонис. Фал еуӕй-еу етӕ ес мӕнӕ ауӕхӕн бунӕттӕ, ма ечи гъуддӕгтӕмӕ лӕмбунӕг ка кӕсуй, е. Ма етӕ нӕмӕ фулдӕр ку уонцӕ, уӕд хуӕздӕр уидӕ. Уӕд ма раздӕр ечи куст хуарз цудӕй ахуйради. Ка чи кӕнуй, ма чи бӕллах нӕбал ӕрцӕудзӕй, зӕгъгӕ. Нуртӕкки ба уотӕ нӕбал имӕ кӕсунцӕ. Нур уӕхӕн устур категоритӕбӕл дзорӕн, кӕнгӕ интеллект, ӕндӕртӕ. Фал еу минкъий нӕ зӕнхӕбӕл дӕр ку рбацӕуӕн фӕстӕмӕ. Удта нур университет цӕттӕ кӕнуй специалисттӕ. Нур дипломи хӕццӕ студент ку рацӕуа, уӕд цӕттӕй косун кусти бунат кумӕ рбацӕуа, уоми ӕви фӕстӕмӕ бабӕй кустин ка равардта, етӕ гъӕуама ахур кӕнонцӕ? Ами уотӕ ма мӕнӕ Мӕскумӕ, Петербург кенӕ ба дӕлӕ, зӕгъӕн, уӕхӕн скъолатӕ Воронеж. Е уонӕми дзӕбӕх ахуйради бундортӕ ес. Ма хеуордиги ку рацӕуй, ма ку бацӕуй кустмӕ, уӕд ма е ӕхуӕдӕг райдайуй ахур кӕнун, нурмӕ ка куста, етӕ. Фулдӕр ба хе уотӕнцӕ мӕнӕ еуварс мӕнӕ идард ка ӕй Мӕскуйӕй. Уонӕми ба еци гъӕнӕджийнадӕ. Ку бацӕуй кустмӕ, уӕд уотӕ фӕдздзоруй: Мадта дессагӕн ӕз ба цӕбӕл ахур кодтон, зӕгъгӕ. Уӕхӕнттӕ. Ма уомӕн ба гӕнӕн нӕййес. Нуртӕккӕ мӕнӕ реформӕ ке хонунцӕ, скъолай реформӕ кенӕ ба мӕнӕ ахуйради, нӕ? Е кӕд ӕрцӕуа, уӕд имӕ лӕмбунӕгдӕр ӕркӕсӕнтӕ ма ӕргъуди кӕнӕнтӕ, куд адтӕй советон доги, уой. Ма ечердӕмӕ ку рахатонцӕ, уӕд хуарз уодзӕй. Кӕд нӕ, удта мӕнӕ ду куд загътай, е уотӕ. Ӕрдӕг специалисттӕ рацӕудзӕнӕй ахуйрадӕй. Ма е ба хуарз нӕй, е ӕй лӕгъуздзийнадӕ. Адтӕн лекци Александр Озанкай, е нӕхе горӕти адтӕй экономики факультети МГУ-и декан. Ма е уотӕ загъта: Иристонӕн йӕ сугъзӕрийнӕ, йӕ рӕсугъд ӕрдзӕ нӕй, йӕ хуӕнхтӕ нӕ нцӕ. Фал Иристонӕн йӕ сугъзӕрийнӕ ӕнцӕ йӕ адӕм. Ӕма мӕнӕ мӕн фӕндуй, ӕма дӕу дӕр ӕнӕмӕнгӕ фӕндуй, цӕмӕй нӕ адӕм е зундӕй сӕ бон исуа нӕ райгурӕн зӕнхӕ фӕххуӕздӕр кӕнун. Ӕма е ба берӕ гъуддӕгутӕ се цӕуй, цӕмӕй мӕнӕ ахуради гъуддӕгутӕ ка нцӕ, скъола, рӕвдауӕндонӕ уа, университеттӕ хъаурӕгин ку уонцӕ, уӕд адӕм дӕр ка сахур кӕнуй, уони бон исуодзӕнӕй исони бони царди медӕги берӕ хуарз гъуддӕгутӕ исӕнхӕст кӕнун. Ами университеттӕ ма ами институттӕ ку не сгъомбӕл кӕнонцӕ, уӕд беретӕн сӕ равгӕ дӕр нӕй сӕ сувӕллон еуварс исахур кӕнун. Ма е устур гъуди зин ӕй. Рӕстӕгӕй зӕгъӕн. Фал ахурдзау ку байгъосидӕ нуртӕкки хӕци дзубандимӕ, нӕ? Ма ӕхуӕдӕг ӕхе ку ахур кӕнидӕ фулдӕр. Университети ахур кӕнуй, фал ма ку рбацӕуидта, уӕлдай миутӕмӕ нӕййе ӕ сӕри, фал идарддӕр ма ку киунугӕ хъазардӕр зӕнхи цъарӕ нечи ес. Уӕртӕ бакӕсайтӕ, куд дзӕбӕх архайунцӕ киунуги хӕццӕ китайӕгтӕ. Ма цӕйбӕрцӕбӕл устур паддзахадӕй нӕ? Чи загътай, уонӕмӕ нӕ кӕсгутӕ ӕнгъӕлкӕсинӕн байгъоссӕнцӕ, ӕма ечи гъуди нӕмӕ ӕрцӕудзӕнӕй, ӕма ахурадӕй хуӕздӕр инвестици нӕййес, ечи зунд нӕмӕ ӕрбацӕудзӕнӕй. Хъӕбӕр раст зӕгъис, мӕнӕ идетӕ фӕдзӕун. Сӕ сувӕллӕнттӕбӕл ка фӕййархайуй ма ахургонд мин исуадзӕгӕн дӕр, тӕвӕден уод фӕдзон. Ага, инвестор дӕ. Ма ӕцӕг загътай. Накарджи хуарз лӕдӕрм. Да салам Вера Валерий. Дзӕбӕх уотӕ, ӕнӕнез уотӕ, алцидӕр хуарз уодзӕнӕй. Мӕскуй ВДНХ берӕ уарзунцӕ горӕти цӕргутӕ ӕма иуазгутӕ. Фарӕ аци бунат уомӕй фулдӕр бауарзтонцӕ. Цӕмӕн? ВДНХ-й райгонӕй равдист «Форум Россия». Алли регион дӕр ӕхе рӕсугъдӕй бавдиста. Устур паддзахади цӕргутӕ сӕ кӕрӕдземӕ фӕххӕстӕгдӕр ӕнцӕ. Домени дууин ӕртиккӕгӕм анз Цӕгат Иристони нимад адтӕй ирон Нартиади анзбӕл. Нӕ рагон истори гъӕздугӕй, йӕ фольклор рӕсугъд ӕма арф. Аци гъуддӕгутӕ гъӕуай кӕнун гъӕуй. Аци анз Уӕрӕсей кӕсгутӕ фӕййидтонцӕ ӕма бауарзтонцӕ нӕуӕг кино «Чебурашка». Кино нӕуӕг, фал Чебурашки ба фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уарзунцӕ берӕ бӕстити сувӕллӕнттӕ. Ӕргомӕй зӕгъун, хестӕртӕ дӕр сӕ хӕццӕ. Цард хумӕтӕг гъуддаг нӕй, айдагъ уорс ӕма сау нӕ фӕууй, фал алкӕддӕр ӕнхус кӕнуй исфӕлдистадӕ, нифс дӕттуй. Исон уодзӕнӕй хуӕздӕр. Дзоруй нӕмӕ, арв куд гъӕр кӕнуй, уотӕ нӕ цӕвуй. Дууӕ мини дууин ӕртиккӕгӕм анзи дессаг гъуддаг ӕрцудӕй. Евгений Вахтангов ӕрӕздахтӕй хӕдзарӕмӕ. Цӕхуӕн адтӕй над ачи историкон цаумӕ ӕма чи медес хӕссуй, уобӕл нин радзордзӕнӕй Цӕрикъати Римӕ. Дзӕбӕх Рима. Дзӕбӕх дзӕбӕх. Оксана. Рима, мӕнӕ англисаг ӕвзаги ес ухӕн загъд white elephant. Ечи идиома уевдесуй ӕма есче искодтонцӕ устур хъазар ӕма уой фӕсте ба си нӕ косунцӕ. Мӕнӕ зӕгъӕм, олимпиадӕмӕ устур стадионтӕ скодтонцӕ, ма олимпиадӕ фӕцӕй, ма уой фӕсте ба си неке косуй, неке имӕ цӕуй, ма уотемӕй лӕууй. Мӕнӕ ачи бон кӕбӕл дзордзинам арт-кафе Вахтангови ном хӕссуй, ечи хӕдзарӕ, ечи музей. Е уой нӕ бон ӕй исхонун уорспел. Нечи хузи, уомӕн ӕма фиццагидӕр ку байгон ӕй, нӕ? Уӕд е махӕн адтӕй устур устур гъуддаг. Мӕнӕ цума дӕ дуйнебӕл цӕмӕбӕлттӕ хечи гъуддаг ӕрцудӕй. Щукини номбӕл училищей бӕрӕгбон ку фӕууидӕ дууин ӕртиккӕгӕм октябри, уӕд мах ке бон куд адтӕй цӕуианӕ Мӕскумӕ. Цӕй туххӕй? Мӕнӕ ке хӕццӕ ахур кодтан, уони фӕйнӕн. Фал гьеуӕдта гьеуӕхӕн дессаг гъуддаг ӕрцудӕй махӕн, ӕзӕй махӕн хонун устур нивӕ. Ема гьеуӕдӕй ечи бонӕй фӕстӕмӕ ба е махӕн ӕй куд нӕ хӕдзарӕ. Мӕхе туххӕй зӕгъдзӕн. Актерӕн театри алли хатт уотӕ рауайа мӕнӕ алли бондин, алли хаттин дӕттунцӕ рольтӕ, зӕгъгӕ. Фулдӕр ба гьенур театри дӕ карӕнтӕ берӕ ку уа, уӕд еу иннимӕй хуӕздӕр, еу иннимӕй дессагдӕр. Ӕма удта дӕубӕл уойбӕрцӕ нӕ уайуй. Дом Вахтангова ке байгон ӕй, е ба адтӕй махӕн устур нивӕ. Ӕма си ачи бон уотӕ кумӕ рафӕрсунцӕ, гьӕуай цӕмӕ си фӕццӕун, мӕ бон уотӕ зӕгъун нӕй ма мӕнӕ си чидӕр лӕгъуз ӕй, уомӕн ӕма си ка косуй, етӕ мӕнӕ сашинӕбӕл куд фӕууадзунцӕ, еутӕ равдисджитӕ уадзунцӕ ка хуӕздӕр ӕй, ма си ӕвдесунцӕ. Е еу, е фӕууй изӕрӕй. Дуккагидӕр ба зонетӕ экспозици си ке ес, и ӕхуӕдӕг дессаги хабӕрттӕ си цӕуй, уомӕн ӕма ечи ӕригон биччеу Мӕскумӕ куд рафтудӕй, ма ӕнгъезуй уотӕ зӕгъун, ӕхуӕдӕг ӕхецӕй исаразта устур лӕг. Е нур алкӕмӕн дӕр ӕй дӕнцӕнӕн ӕригон фӕсевӕдӕн. Гьенур ке бахонунцӕ, ма кӕмӕн фӕдздзорунцӕ. Царди, царди гъуддӕгтӕ Вахтанговӕй, уома ӕригон сувӕллон ку байгъоса, уӕд ӕй балӕдӕрдзӕй. Хъӕбӕр мӕ ку фӕндӕуа, уӕд мин рауайдзӕнӕй, зӕгъгӕ. Един экспозици. Нур ба ма си нӕуӕгӕй никки дессагдӕр байгон кодтонцӕ ӕма по местам юности Вахтангова наушниктӕ искӕнунцӕ, и ба вообще дӕр нӕуӕг нӕуӕг гъуддагӕй мах чи гъуддаг нӕма фӕйдтан еуӕхӕн. Ма наушниктӕ скӕнунцӕ ӕма сӕ хонунцӕ ма устур актертӕ, театри, Вахтангови театри актертӕ дзорунцӕ. Ма айдагъ е дӕ хӕццӕ ке дзоруй, е дӕр чидӕр дессаг фӕууй. Уой исхонӕн уотӕ нӕййес, уомӕн ӕма музейи кӕд нихгӕнунцӕ ӕма кӕцидӕр рӕстӕг уолӕфгӕ фӕккӕнуй, ами ба уолӕфт нӕййес. Цард цӕуй. Цард цӕуй, еу иннемӕй дессагдӕр. Удта ма си дессаг ба чей? Айразӕй чи базонгӕ дӕн, еу адӕймаг Лановоййӕн а дуккаг уоси ӕнсувӕри кизгӕ. Ами цӕруй. Уой хабар дӕр куд рауадӕй. Сӕмбалдтайайтӕ. Хо, уӕхӕн дессаг ма дзоруй ма хатӕми хӕстӕг адтӕй, уотеми ма хай-хай мӕммӕ дӕр е дессаг кӕсуй. Ха уой радзорӕ куд адтӕй, ӕма царди ба куд адтӕй Василий Семенович рохсагӕд куд адтӕй. Ма хеуӕхӕн хабӕрттӕ дзоруй, ма имӕ зӕрдӕмӕ хабар хъӕбӕр хуарз цард чи цӕуй, ка си нимадтӕй е, еу мӕнӕ вӕджи, мӕнӕ дӕу хӕццӕ дӕр уоми фӕййеуӕн еу бонтӕ. Цӕрикъати кизгуттӕ ма кӕми фембалдтайонцӕ? Вахтангови хӕдзари, нӕ? Уӕлдай гъуддаг ба ма уой медӕги, ӕма ибӕл хе нур дзорӕн, ду дзорис, ӕз дӕмӕ игъосун, ма нӕ гъудтӕ ба ходгӕ кӕнӕм. Уой туххӕй ма нӕ зӕрдӕ рохс кӕнуй, уӕхӕн хуарз бунат ке райгонӕй. Фал ечи хӕдзарӕбӕл дзоргӕй, раз нӕуӕджы нам сӕрмагондӕй ку нӕ зӕгъӕм еу адӕймаги туххӕй, е ӕй Кирилл Крок. Ӕма Лев Гумилев ка е дзурди уӕхӕн загъд ниввардта, скодта, бахаста куд пассионарность. Ма мӕнӕ Кирилл Кроккай уой ӕнгъезуй схонун пассионарий, уома е разиндтӕй ечи адӕймаг, кӕци ӕгас система, ӕгас регион, мӕ бон ӕй зӕгъун, ӕгас паддзахад дӕр сӕзмӕлун кодта, цӕмӕй Дзӕуӕгигъӕуи хеуӕхӕн хуарз гъуддаг байгом уа. Е ӕгӕр Мӕ Хуцауи ӕвӕджи махӕн дӕр равардта. Хатӕй ма кӕцӕмӕйбӕл десӕйбӕл хъӕбӕр, хъӕбӕр ибӕл дес кӕнун. Уомӕн ӕма ма ай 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 еунӕг фӕййиндӕ дӕр цума мӕнӕ чидӕр идин раттуй хъаурӕ. Ма цифӕнди иди ку кӕна, ӕзмӕлд ку кӕна, уӕддӕр си дессаг искӕнуй. Айадӕни уарзуй, театри актерти уарзуй, хестӕрти уарзуй, ка рандӕй, уой уарзуй, сӕ истори син уарзуй, ма уарзондзийнадӕ ку ӕ зӕрди, уарзондзийнадӕ дессӕгтӕ кӕнуй. Мама баутгсима Иристони адӕнӕн ечи Кирилл Кроккайи айӕй атӕй ма ӕримӕ кӕсӕ, ма имӕ хуарз гъуддагӕй чи ес, уой райсӕ, райсӕ. Ма ду дӕр дессаг гъуддӕгтӕ кӕнӕ. Адӕни ку уарзай, дӕ гъуддаг ку уарзай, уӕд уӕд чи гъуддаг искӕнӕн нӕййес, уӕхӕн нӕййес. Ӕрмӕст мӕнӕ Пушкини ӕмдзӕвгитӕ ку кӕсай, уӕд уӕдта кӕсуй, цума инур дессаг ес, мӕнӕ чинцонӕнцӕ. Инур ду дӕр сбаддзӕнӕ ма сӕ уайтагъд рафинссӕнӕ. Ӕма мӕнӕ йӕ устурдзийнадӕ ба уой медӕги, ӕма уотӕ ӕнцон ке кӕсунцӕ. Ӕма мӕнӕ Кроккӕн дӕр ӕ устурдзийнадӕ уой медӕги, ӕма йӕхе гӕппитӕ нӕ кӕнуй, ӕнӕуой дӕр ӕ гъуддӕгутӕмӕ гӕсгӕ адӕймаг лӕдӕруй айӕ хумӕтӕг ке нӕй, ӕма устур гъуддӕгутӕ кӕнуй, фал сӕ уотемӕй хӕссуй, цӕмӕй мӕнӕ чи зин кӕнӕнцӕ, уотӕ адӕймагмӕ ечи гъуди ма цӕуа, фал фарсмӕ ка нцӕ, етӕ гъуди кӕнонцӕ, нӕ бон содзӕнӕй. Нӕ бони содзӕнӕй. Мадта уойбӕрцӕ адӕн площадьбӕл ӕрӕмбурд кӕнай, уойбӕрцӕ адӕн. Адӕймаг ачи бон ӕхуӕдӕг ӕхуӕдӕг ибӕл расагъӕс кӕнуй. Цӕугӕ мин ӕй, цӕугӕ мин нӕй, нӕ? Фал ма си уой ӕной ба ес чидӕр ӕз ӕй хими фӕххонун, мӕнӕ уӕлдӕфи чидӕр хими рауайуна, ма адӕймаг зӕрдӕй ӕрбацӕуй. Тухӕй неке бакӕнуй, нӕ? Енур си концерт ку адтӕй площадьбӕ уӕддӕр. Еске ба тухӕ кодта ескӕмӕн, ӕрбацо тухӕй, зӕгъгӕ. Фал Еуӕхӕн хъаурӕ, е уарзондзийнадӕ. А уарзондзийнадӕ еуты парахат кӕнуй ма алкӕмӕ дӕр бахъӕртуй. Нур Вахтангов кай, нӕ зудтам Вахтангов горӕтӕй ке уой, зудтан ӕй. Устур режиссер ка адтӕй, уой нӕ зудтан, зудтан. Фал мӕнӕ уӕхӕн устур ке уой ба нӕ зудтан. Нӕхуӕдтӕй уотӕ уарзӕн, уой дӕр нӕ зудтам. Ӕма Павел уарзун кодта. Павел уарзун кодта. Махмӕ дӕр ес устур адӕнтӕ Иристони. Еуӕхӕн кади аккаг кайуӕхӕн. Мах дӕр уотӕ фӕндуй ӕма мах ирон адӕни дӕр еуотӕ бӕрзонд куд кӕнонцӕ нӕхе адӕн, ӕрцӕуӕггаг нӕ, фал нӕхе адӕн. И Алкедр Кирилл Крокке ӕрӕстӕги куд иссера. Ӕз уый арӕх фӕццӕун еувӕртӕмӕ махмӕ ку ракосидӕ. Мӕнӕ Иристони ку ракосидӕ, зӕгъгӕ. Фал ечи хӕдзарӕ махӕн дӕр устур нивӕйӕй айдагъ сӕхецӕн ӕй не скодта. Ачи сӕрди хъӕбӕр хуарз гъуддаг ма адтӕй, мӕнӕ берӕ адӕм фӕйдтонцӕ, куд айдагъ нӕхе театртӕ нӕ, фал ӕндӕр театртӕ дӕр Уӕрӕсей ӕрбанӕмӕ цудӕнцӕ ма мӕнӕ горӕти бавдистонцӕ сӕ спектакльтӕ ӕндӕртӕ. Ма еуетӕ зӕгъунцӕ, е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй, иннетӕ ба зӕгъунцӕ, ома мӕнӕ нур чизӕн хабӕрттӕ цӕунцӕ ечи рӕстӕги, ома уӕхӕн цийнӕ гъуддӕгутӕн бунат нӕййес. Ма дӕумӕ ба куд кӕсуй? Мӕнмӕ ба уотӕ кӕсуй, ма Евгений Вахтангов театр ку байгон кодта, студий. Фиццаг ку равдиста аргъау «Принцесса Турандот», уӕд уӕддӕр хъӕбӕр зин уавӕр адтӕй. Ӕндегӕй ӕхстонцӕ уазал, ӕстонг. Адӕн мардӕнцӕ. Етӕ ба хечи рӕстӕг пъатвали ивардтонцӕ спектакль «Принцесса Турандот». Ма сӕмӕ адӕн ку рбацудӕй, уӕд фиццаг нӕ лӕдӕрдтӕнцӕ, куд ӕнгъезуй еуӕхӕн рӕстӕги ма хеуотӕ чи нӕ кӕнӕн, фал уой фӕсте ба ӕгасӕйдӕр ӕрдзӕф кодтонцӕ. Станиславский ӕхуӕдӕг фиццаг уотемӕй цӕмӕ, уомӕн ӕма и спектакль ка е адӕнӕн равардта нифс, надежда, надежда. Исони бон хуарз ке уодзӕй, еумӕ гӕсгӕ ачи бон мӕ бонӕй ӕй зӕгъун федар. Ачи бон гъӕунцӕ ечи фестивальтӕ дӕр, ачи бон гъӕунцӕ устур концерттӕ дӕр гъӕунцӕ. Уотӕ ма нур мах айдагъ уобӕл ку сагъӕс кӕнӕн. Уомӕн рагӕлдзӕн нӕййес алкедӕр не, алкедӕр не зӕрдӕй тухсуй. Ечи гъуддӕгутӕбӕл. Мадта уӕхӕн ӕвӕдзи адӕймаг нӕййес ма е ка нӕ фӕрристӕй, фал Цард идарддӕр цӕуй. Да. Цард идарддӕр цӕуй. Театрӕн ба ӕ ихӕс ӕй ӕма адӕн уотӕ куд нӕ зӕгъонцӕ, ма мӕ нӕ цард фӕцӕй, уой туххӕн ма еу хабар ку ес, дууӕ фуси хастонцӕ нӕ, ма еу фуси тӕрсун кодтонцӕ. Атӕ ку ракӕнай, уӕд дин атӕ уодзӕй, атӕ ку ракӕнай, уӕдта дин уотӕ уодзӕй. Иннӕ фуси ба уруссагау лелеяли. Ма ӕмхузӕнӕй иссирӕзтӕнцӕ ма еу фускай е идимай сӕрбӕрзондӕй. Сӕрбӕрзондӕй. Иннӕ ба гъатемӕ иссирӕзтӕй. Еутӕ адӕн дӕр. Алкедӕр лӕдӕрун. Удта и концерт кай уомӕн дӕр ӕ медес енур нӕ зонун, ка финсуй еуни етӕ сӕхуӕдӕг уоми адтӕнцӕ ӕви нӕ. Удта ма фӕстагмӕ агъуди ка адтӕй и концертӕн, е адтӕй фӕстагмӕ. Кормухина ку рацудӕй ма уотӕ ку загъта, арӕх фӕццӕуй салдӕттӕмӕ, ма ӕгасей ку ракурдта, гьӕйдӕуайте еумӕ ма ракорӕн нӕ биччеутӕ дзӕбӕхӕй фӕстӕмӕ куд иссӕунцӕ, ма ибӕл расагъӕс кӕнайтӕ, ечи гъуди Хуцау нӕ райсӕй, уойбӕрцӕ адӕн ечи площадь куд идзаг адтӕй, ма ӕгасӕй дӕр хеути хъаурӕгин загъдӕй кодта, ма я вот мӕхуӕдӕг ӕй балдӕрдтӕн, мӕ къохтӕ хатт скодтон, мӕ Хуцау банхус кӕнӕ, ма ечи гъуддӕгтӕ тагъддӕр куд фӕуунцӕ, зӕгъгӕ. Концерт дӕр фӕууй аллихузи. Фал амӕн ба ами дес, уотӕ нӕ бон зӕгъун нӕй ма мӕнӕ цума нечи цӕуй ма хеуотемӕй фӕххӕлӕлӕй-уӕлӕлӕй кодтонцӕ, уӕхӕн хабар син адтӕй. Аллихузи дӕр, аллихузи дӕр. Фал ӕ фӕстагмӕ гъуди ка адтӕй, е, е ба нин бавдиста, хачи концерт цӕй туххӕй адтӕй. Ӕнӕмӕнгӕ рацӕгъес, мӕнӕ устур тугъд ку цудӕй, уӕд Ленинград блокади ку адтӕй, еутӕ Шостакович ка е концерт лӕвардта ма Мадта, мадта адӕни нифс дӕттун гъӕуй. Надежда, надежда всегда должна быть. Ема цӕбӕл кувдтайтӕ, уӕд ечи гъуддаг тагъддӕр куд ӕрцӕуа. Рима, мӕнӕ нур дӕу фӕрче Вахтангови хӕдзарӕмӕ нӕуӕг цӕстӕй бакастан. Уой туххӕн ӕма дзотӕн гъалтон, кӕд айдагъдӕр мӕнӕ мах ка ӕрбацӕуй, уонӕн ӕй скодтонцӕ. Фал е ба устур гъуддаг адтӕй, ка си косуй, ка си спектакльтӕ ӕвӕрунцӕ, заргӕ си ка кӕнуй, уонӕн дӕр нӕуӕг уӕлдӕф ӕцӕгӕйдӕр равардта, цӕмӕй сӕхе нӕуӕг гъуддӕгутӕй дӕр ӕвдесонцӕ сӕ профессий ӕндӕртӕ. Ма ин берӕ бантӕсӕд, фал куд дӕмӕ кӕсуй, мӕнӕ нур чи гъуддӕгутӕ цӕунцӕ? Хӕдзарӕ байгон ӕй, фестиваль скодтонцӕ, ма берӕ чидӕр гъуддӕгутӕ ма зӕрди ес. Ечи гъуддӕгутӕ Вахтангови зӕрдӕмӕ фӕццудайонцӕ? Мадта е нивгунӕй мах мӕнӕ ӕйгурӕн бон ӕма амӕлӕти бон ӕрӕмбурд ан, кӕд фӕйдтай дӕхуӕдӕг видеотӕ. Ма игурӕн бони ӕрӕмбурд ан мӕнӕ ку нӕма байгон ӕй. Игон кӕнунмӕ ку гъавта, хечи Хечи анз. Ма е дессагӕй, нӕ дидингути хӕццӕ лӕууӕн мӕнӕ фӕццӕуӕн, фӕццӕуӕн ма нуртӕккӕ сӕ байвӕрдзӕн, байвӕрджан, зӕгъгӕ, хеуӕттӕ уӕхӕн мет райдӕдта уарун. Ма зӕгъун, хӕххон мет ӕвӕджи Вахтангови игурӕн бонӕ. Уой ба куд рауадӕй? Хечи рӕстӕг, мӕнӕ хеуми кӕчи рӕстӕг адтан, сахаттирдӕг адтан, хеуттӕ фӕгъгъосӕй ӕртиндӕсӕймаг феврали. Е дессаг адтӕй, ма ибӕл нӕхуӕдӕг дӕр ибӕл хъӕбӕр фӕддес кодта. Хе нур нӕмӕ къартӕ дӕр ест, ма нӕбӕл цума бӕмпӕгутӕ калунцӕ барӕй. Нӕ цӕсгон мӕнӕ гьатӕ бӕмпӕгути цума адтӕй, уӕхӕн дессаг. Ма зӕгъун, гӕсгӕ зӕгъун ӕма мадта нӕ ӕхцӕуӕн, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ин ӕй. Мӕнӕ гьенур дӕ фиди мади кодин кодтан, ма ӕвӕджи хеуой хӕццӕ рабарӕн ес мӕнӕ хъӕбӕр хъӕбӕр хӕстӕгтин кай зӕрдӕмӕ. Е дӕ зӕрди ку рӕфтуйа, хеубӕл ку дзорай, уӕд чинкъарӕнтӕ. Гьенур Вахтангови хӕдзари райгон дӕр махӕн хеухӕн ӕхцӕуӕнджийнадӕ. Рима Хенрин а биография лугъсказоны е зӕгъдзӕнӕй махмӕ игъосгӕй ма чи берӕ ӕвӕджи ӕнзтӕ фӕццардӕй ачи адӕймаг, ӕвӕджи курухон ӕнзтӕмӕ ӕрбацудӕй. Фал е ба хъӕбӕр ӕригонӕй рамардӕй. Мӕн чи берӕ гъуддӕгутӕ бантӕстӕй. Ма мӕнӕ хӕдзарӕ кай, уым ба а цард нур райдӕдта, ӕнӕуӕг цард. Ма ин даргъ цард уод, ӕма си берӕ хуарз гъуддӕгутӕ цӕуӕнт, ӕма уӕ спектакльтӕмӕ, уӕ концерттӕмӕ ин мах ба зӕрдӕрохсӕй куд цӕуӕм. Дӕ цард. Хуцау зӕгъӕд. Хенрот загъта, берӕ нӕ фӕццардӕй, фал берӕ гъуддӕгтӕ скодта. Берӕ гъуддӕгтӕ дӕр не скодта. Еуӕрдӕги. Уойбӕрцӕ хъӕбӕр берӕ спектакльтӕ нӕ февардта, нӕ? Фал чи ниввардта, уой ба ӕ зӕрди уарзондзийнадӕ си бауарзта, бауагъта ӕма кӕчи адӕн си куста, уони зӕрдити байзадӕй уарзондзийнадӕ. Мадта бабӕй еумӕ хӕццӕ уарзондзийнадӕ кӕнуй дессӕгтӕ. Ема дӕуӕй дӕр Хуцауи саразӕуӕд, дӕ царди уарзондзийнадӕ дӕ фарсмӕ куд уа. Ема фиццаг хатт ӕрбацудтӕн дӕу равдистмӕ дӕр. Ема фӕстаг хатт куд нӕ уа, фал хуарз гъуддӕгтӕбӕл куд дзорӕн, еу ин Хуцау балӕвар. Арфӕйаг Римӕ, ечи чырагъ мах зӕрдитӕр ӕнӕмӕнгӕ ес ӕма идарддӕр цӕфсӕд. Цӕцӕгъӕд. Сумах кастайтӕ дууӕ мине дууин ӕртиккӕгӕм анзи ка рцудӕй, ечи хабӕрттӕмӕ. Нӕуӕг равдисти уодзӕнӕй нӕуӕг анз. Дзӕбӕхӕй изайетӕ.